Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн төрүттээх Алдан Хатыстыырыгар улааппыт Анатолий Иреев диэн дьиэ өрөмүөнүнэн дьарыктанар бэрдигэр кэллибит. Ол курдук дьон этэринэн кини куоракка биир тарбахха баттанар саамай үчүгэй маастар дииллэр. Онон билигин биһиги илэ харахпытынан көрүөхпүт уонна кинини кытта үлэлиэхпит. Онон дьэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Толя, дорообо. Дорообоҥ. Дьэрэ, үлэ-хамнас тоҕото да? Аа, тугу китинчэ үрбэбиир, үрбэкки сезоммун хаалаатым. Икки нэдиэлэ курдук буолла. Оттон өрөмүөн дьиҥинэн хайын буолааччы курдук туу билигин оннук буотахпын. А, билигин оннук буота, билигин буола круглогодично. Это Наар үлэ баар. Мин буллар просто чаана дьилэх буламмын сайын өтө сынньанабын маннык үлэт. Уонна бу күһүҥҥүттэн сентябрьтан аҕаламмын сайыҥҥа диэри эйиккэли сайыҥҥа диэри үлэлиибин. Аа, дьиэҕин оҥостоҕун иһин буола бэйэн дьиэҕин ди. Дьэ бу төһө квадраттаах ири эн хайыахтааххын дьэ көрөттөргүлэр кэпсиэххэ. Бу чааһынай, чааһынай дьиэ, тас дьиэ, бастакы этээһэ тас, ону оҥоробун 6-15 квадратный метр курдук. Ага. Ол ата истиэнэтин барытын штукатуркалаан да? Ага, шпаклевкалаан, штукатуркалаан. Олар краска игин диэбитэ оннук ааммыт туохпут элбэх. Ол ата под ключ оҥорон биэрэ ааммыт. Ключ оҥорон биэрэ. Бартыгар бу бэйэн сылдьаҕын бачча объекка. Бу объекка оҕотох үлэлээбитим ыраатта. Урут биригээдэ үлэлиирдибитим, онно бастаан илии атах буола сылдьыбытым, оннук курдук. Онтон үөрэнэн иһэн. Үөрэнэн тэн үлэлээбитим ыраатта. Төһө өр буолбута буолуой? Бастаан дьоттон туохтан хаалаабыккыный маннык ремоҥҥа? То устуйанный дьоммун биир Дима диэн киһиэхэ көмөлөһөр этим. Ламинат тиргээһинигэр, аан туруорааһыныгар ити кэтэнчэ алтааллахтан. Саҕалаабытым, онтон үөрэхпин бүтэрэн бүтэрэбин, 11-гэ идэбинэн буоллар биир сыллаатым. Идэм диэн буолар олорор үлэ, ол иһин буолар кыайан биир голубок буоламмын туманнык эйгэҕэ билин билиитим. Үөрэҕин оччоҕо букатын атын диэн. Үөрэҕим буоллар технолог гранильного производства диэн. Маскаралааһын эрэ. Алаа таптаһын биир туохха сыһыннах буоллаҕын да. Уруһуйга оннук курдук. Оннук курдук буоллаҕын чөччөө сүүнөттүгэр баҕас күүстээх буолаҥҥын манна астыбытым. Ото бу холобур эн биир кыл аайы биир булаай Онно иһин хайдах хайыгыный? Арый били Ото творческий өттүнэн иһин хайдах киирэр? Оҕотох үлэлиир буоламмын аҕыйах объект оҥором сыл устата. Ол иһин боллар били наар биир үлэ уотах. Били бастаан сылыыбын, оттон стеклёвкалыыбын, дьонтум плитка тэлгээһинэ, ламинат тэлгээһинэ, били барытын оҥорор буоламмын Ин разнообразие оҕус. Ото били сорох дьоннор аҥардас штукатурканер оҥороллор, дьэ олорго баас ыарахан буолар буолуохтаах. Наар биир үлэ курдук буолар бу. Оттон бу холобур бу объеккын эн төһө оҥороҕунуй? Ол под Бу объекпын декабрь ыйын диэн расчеттанан дьон. Ото бу заказчигым боллар хаҥа жыл манна хаҥа жыллах маарым диэбитэ. Ол иһин бу хаҥа жыл кэлэрэ оҥором диэн мин умтум. Сөп сөп. Дьоҥо дьэ икки ый уһэдэ. Билигин октябрь, ноябрь үс ый курдук Үс ый курдук. Үс ый курдук. Том улахана да оҥорон да. Дьэ оннуттан билигин таҥнабыт буолаа дии. Таҥнан бараммыт биһи үлэлиэхпит күндү көрөөччүлэр. Онуттан манна штукатуркалаан, шпаклевкалаан көрүөхпүт. Оннуттан миэхэ кыратык Толя мастер класс биэриэҕэ. Дьэ бүгүҥҥү көрөөччүлэр таҥаспытын бартын маннык угабыт. Оҕонньор оттон биллэн турар быыл боҕото. Били ааспыкка эр бэрдэ эмиэ биэрии Евгений Копырин диэн эмиэ ремонт ремонт дьыктана уолга сылдьыппыт. Ол курдук эмиэ быраабылалары эмиэ тэҥ оҕус эбит. Кэлэҥҥин хайаан да таҥаскын манна ыраас таҥаскын пакетка уулаан уураҕын. Ууран бараҥҥын оттон Форма кэтэн биэрэллэр. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги штукатуркалыахпыт. Оннуттан бу уубут уонна штукатурка гипс. Гипсэ буоллаа дии. Гипсовай штукатурка. Гипсовай штукатурка диэн буолар. Оны кутан баран Ити барта расчета бар да? Толя. Аха, куулугар барта сылдьар. Бастаан буккуйабыт. Манна кадык туру түһэр. Үс мүнүүтэ курдук. Ол кэнтэн иккистэн буккуллар. Докаты сылдьыахха. Ээ, улаата кырдык кэтэһэбит. Аты гипсе онно кумах, онно полимердаах химия ол химията билин пока Онтон фирматтан тутулуктаах туһук бу холобур бу гипсовай тугу гипсовай штукатурканы ылар буоллахпына эн фирмаларын иһин көрөҕүн дуу эбэтэр любой ылахха Ото штукатурканы любой ылахха бу бу маны лома штукатурка быйыл быйыл аан кэлбитэ турка Аны ол объекпар боруобулунаарыбын ыллым. Үчүгэй. Уродбан курдук, а так объемунан арый уродбаннаар элбэхтик. 30 куул, 30 киле, бит кула, анараҥҥа 30 киле. Объема арый улахан буолар. Бу да? Бу. Элбэх тугу биэрэллэ. Элбэх симиэһи таһаараллар дии. Семинарга дьиппит, онно эмиэ бардым барабыттара. Семинардарга сылдьаҕын булаа. Семинардарга мэһэйдэбит аһа манна куоракка бу хахалар то местные уоттары маҕаһыыннар ыҥыраллар уонна маннык бу маннык табаар кэллэ маннык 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 представитель кэлэр Ээ бу бу фирма фирма представителэ кэлэр специалист кэлэр уонна биһиэхэ көрдөрөр холобура манна маннык үлэлиир уонна главное тугун көрсүөр туох үчүгэйдээҕин туох То, куһаҕаны кэсэбэт, туох сирдэн Рекламалыыр диэн. Туһанан көрүҥ диэн. Өссө хороҕун биэрэ буохтахта. Туттан көрөгүтүгэр. Аһох билбэт. Ону бэйэм баарама. Или бэйэтэ онно көрдөрөр дуу. Ото бэйэтэ көрдөрөр аха. Сыбыыр, оҥорор, сыбыыр, хайыыр. Онтон хаһаайын этэр дуу, эбэтэр бэйэҥ көрөн. Ото мин заказтыы мин заказтыыбын, маннык наада диибин, оччоҕуна кинилэр аҕалаллар. Тылга холобур төһө сакаас киирэр эйиэхэ? Сакаас араас. Именно ылар сакааһым дуу или Бэйэн эйиэхэ сакаас киирэр булаары. Мин где-то таһылга түт бес диэн оҥоробун. Холобура, иккили хостоохтор олохпуна үс ый үс хостоодон оҥорохпун биир да хостоол биир хостоолоххо балтараа ыйын курдук бүтэрэн ардыгар алта болар ардыгар үс үс түөтэр олон калар Оччо сразу мин оҕотохпун бачча ыйга оҥоробун диэн кэбиһэҕин да. Эбэтэр суруолун болдьоҕун ыстатар дьоннор баҕар бааллар дии. Ох, тоҕо эрэ именно миэхэ дьону түбэһэллэр, что кинилэр ыксаҕа холобуттан мен этэбин, мин оҕотохпун өйдүүллэр, ол иһин бар илдьэн хаалыам, бар хайан хаалыам, оччо өлөр хаалаба, ол иһин харыстанаатыгын здоровьем не көрнүбүн, ол иһин Тэһин үлэ барар үчүгэй. Бары ким даҕаны куһаҕан диэбэтэ. Үллээтим ырааттаҕына. Оттон холобур маннык өмөнөн дьарыктанааччылар бэйэ-бэйэтин билсэр буолуохтар. Бэйэ-бэйэтин билсэбит, аһатта мин бу саха уолаттарын билэтлиибин, билэбин. Сахалар төһө элбэхтэрий? Наһаа элбэх буотахтар эрээри бааллар. Тэрилтэлэр бааллар, онно бригадалар бааллар, үстүү киһилээх, оҕотохтуу үлэлиир дьоннор эмиэ бааллар. Это эмиэ мин элбэх уста. Мин оҕотоору булбатахпын. Бары билсэйдэрбинэр. Ким эрэ кимиэхэ эрэ үлэтэ суох буоллаҕына аагын ыйыппыт дьон дьон дьоҥҥо хоруйаҕын битии солуон эбит Аа, бэйэ атын көмөлөһөн Аа, үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билигин оттон биһиги шпаклёвкутун штукатуркабытын хаалыыбыт. Аха, гипса буолар туга, штукатуркабыт гипсовый диэн. Уонна дьэ, билигин бастаан миэхэ Анатолий көрдөрүөҕэ. Ол кэптэн мин холунан көрүөм. Кэрэ. Булабыт бу эрдэ маяк туруорбута, туруорбутум. Уонна ямына маннык баар буолан үстүнүтүөр. Хапсоох сыбаан иһэр. Хапсоох. Бу алгын иһин хаалбат гына. Онтон алларыттан үөһэ тахсан иһэн. Быраҕа-быраҕа. Оттон убаҕас иин буолан хаалан сөп буо, Убаҕас то били ким хайдах ким хайдах растворунан үлэлииринэн оҥорлото в пределах допустимого кыратык убаҕас оҥоруохха сөп, кыратык хойуу оҥоруохха сөп. Ону били хас куулаайы производитель бэйэтэ хоруйан иһэр. Манна курдук Ламмыт быраҕабыт. Мин бу улахан улахан баахпар оҥорон үллээччим. Манна курдук быраҕым маан пустой дьоммутун кэннэ манна эмиэ иккистээн оҥорон биһэбин. Онно били үс мүнүүтэ кэтэһэрбин онтукабын мантыкабын дьаһайабын. Онно разаннар аңгыран иккистээн эрэйим маална. Таһарут. Таһараазыламмыт. Алгын хакыл хахсыллыырыгар Хите олорон биэрэҕин хите быраҕыллыбата хэригэр толорон биэрбит. Үһэттим маннык таныска быраҕылбытыгар Кисилигэр наар туох эрэ баар буолуон наада. Бу бэйэн оҥостубутун да? Бу тэҥнииргин? Бу атыланар. Кисээн атыланар дии. Правила диэн ааттаах. Шпателин размера инник буолуохтаах дуу эбэтэр Ким ким хайдах ким хайдах хатанарынан да хастааҕа сөбүлүүрүнэн. Барикетит уонна улахан маалар им бар буолар дии. Кыралар эмиэ бааллар. Бу именно накидочная диэн бараҕарга. Маннык туф туф ту раствор бараҕар дири. Арахсар диye. Шпателлер эмиэ арахсаллар да. Кэлитинэн болор уже маннык бу маннык сыбыйы тэҥнэммитэ кэлтэ. Курдук. Бороболуйду. Даҕара тиэсти курдук буолар эбит, мантыкабыт. Дьэ, тиэсти курдук буолар эбит. Маннык бу быраҕар тугун араска таһалгын суох буоллун диэн быраҕаан да. Это он үчүдүк истиэнэ үчүдүк ыстакына. Бу штукатурка кэннинэ бастаан улахан бөҕө кыһыйыллар. Улахан били штукатурка симметинэ кумахтаах буолар. Ол тугун түһэрэн баран грунтовкаланар. Грунтовкаланан баран бу уже маяктар орулар. Вот лазерный нивелир. Онто бу маягынан истиэнэ тэҥниирдэн хаамыы үчүгэйэ, онтон үлэн барыта үчүгэйдик барар. Бу маны геометриятын таһараҕын. Бу штукатурные маяки диэн бу. Маячковый профиль диэн аттанар. Тимирдэр тураллар. Тимирдэр тураллар, үчүгэй кылтырыйан. Инньэ тэҥнээн оҥороллор. Инньэ тэҥниибит. Онтукан иилэргэр барыта уровенын буолар. Уровенынан буолар. Ол уровень үрдүнэн геометриятын көрөбүт. Муннуктара тоҕуһун градусыгын буолар гына. Билиҥҥи кэмҥэ ити мебельщиктэр дьэ ону алдьархай хайыыллар дьэ. Мебельщиктэргэ анааммыт дьэ кыһалла кыһалла истиэнэни батын көннөрөн. Аны оллар ону көннөрбөтөххүнэ оллар да били мебельщиктэр кэлэннэр. Оо дьэ манна истиэнэтин көннөрбөтөх эбит диэн хаҥарбатыннар диэммит. Биллигэр мантыкан эмэ тутаачча. Прорабтаан биэрэллэр. Толорон биэрэр. Тохтубат этэ. Шпателген эмиэ хото сылдьыаххын наада. Правилаҕар. Манна хото. Ох, бу манна пробивал бэйэтигэр. Аллараттан налыт. Дьиҥинэн баҕалаах киһи үөрэнэр. Үөрэнэр туга дии. Оттон элбэх опыт наада им була. Киһи оҕо эрдэхпиттэн дьон этэллэр этэ киһи көрөн үөрэнэр диэн. Дьон үлэлиирин көрөн үөрэнэҕин диэннэр. Билии үөрэнэн опыт опытынан кэлэр буолаанна. Билии илиҥ араҕын бары үөрэнэннэр буолаа. Олор билигин мин хаҥа хайыы буолан били илии атах барбах буолаа Билигин буолан хаалаллар Дьэ, инник курдук. Дьэ, бу кэнтэн холобур ыбаан-ыбаан бараҥҥын тугунаары Быһабаан мааммын арый хата түспүтүн кэннэ маяктарбын туурабын. Ээ, туурабын диэн. А, постоянно турбат диэччи ону? Постоянно турбат. Хаалларан бистэххинэ оллар кини дьэбиннэрин такар. Ээ. Аны ола бу хорох туохтар оцинкованнай покрытиелаах болар маяктар дьэбиннэрбэтин диэн. Аны бу иһин би пробелынан ааланын ону ылан кэбиһэн. Покрытие очаһа бит дьэбиннэр. Ол иһин лучше устубут ордук. Мин наар устабын. Марын туру маяктын холорун устун көрүөххэ. Аа, инник буолар диye. Мини маяк маннык буолар. Мин маннык өссө туруору билбит курдук көрөбүн аман. Ой, Ээ, Бу халыҥа 6 миллиметрдаах. 10 миллиметрдаах эмиэ баар. Мантыгын истиэнэҕэ сыстыахтаахпыт. Бу маннык эмиэ бу бу штукатурка маннык сыһыарым. Көрөн маннык буолар маякка. Бу штукатурка бэйэтигэр сыһыарабын. Уже буруйун курбаан барамын. Кээмэйди кээмэйди аттан биэрэ-биэрэ туруораҕын дьэ. Холуура кыра туохха маяк туруора көрдөрүөм. Оттон бу штукатуркаҥ халыҥын эн бэйэҥ быһаараҕын дуо эбэтэр хас эрэ сантиметр буолуохтаах истиэнэттэн? Кини олар Истиэнэттэн. Кини смесь аайы атын-атын туга хас эрэ 6 миллиметртан халыҥ буолуохтаах диэн. Производитель хайыр, оттон ол сыла экономии чараастыгына оҥоробут. Холобура бу Аҕай штукатурка лазернай бу эрдэ турун Лазерный уровень иннинэ кини уоллар хайыба. Бу истиэнэнэн холобура бу тас муннуккуттан бачча сантиметр диэн. Ол өттүн уонна бу глубината тэҥ буолар гына. Биир өттө маннык улахан буолбатын гына. Сорох өттө халыҥ буолар, сорох өттө чараас буолар. Оннук курдук. Истиэнин арый иһин биир буолар. Инньэри буолар. Олар маяк бутуйар холобур көрдөрүөм. Маяк тутуллубут. Маны маннык аадьу Баттаан биэрэммит уровень тэҥниибит. Бу манна тыгар, бу манна тыгар, уонна бу манна истинам этиэтигэр. Барытын таарыйан гына оҥоробут. Уонна бу хаппытын кэнниттэн бу. Лазеры көстүөхтэ. Лазер. Аа, барытыгар холу. Манна таарыйар, манна таарыйар, манна таарыйар. Аа, таарыйар буолуохтаах. Оччоҕуна били лазер бу биир пост көрдөр. Үөһэннэн олороннон түгүрчү бар. Маннык оҥордохпутуна истинэт көнө буолар. Аа, Горизонтальнай даҕаны, вертикальнай даҕаны биир плоскость прямой буолар. Холобур площадыттан көрөн төһө туу туруохха эбит? А? Төһө бу маягы туруохтааххына эбэтэр бэйэҥ көрөҕүн? А то бу на ширине рук удобный гына. Холобура кимиэхэ эрэ. Уонна бу холобура миэхэ бу маннык курдук. Бэйэҕэр холооҥҥун диэ. Да. Бэйэҕэр холооҥҥун диэ. Аха, бэйэҕэр холооҥҥун. Ким эрэ уһун илиилээх, ким эрэ көтөр илиилээх, кылгас илиилээх буоллаҕына. Уонна төһөннөн халыҥ очоннон арый чугас оҥоро сатыыбын. Тэтэхэ били бээтин ыйаһаннан биир курун ньиме түһэр. Мин хотору парыйоннан тардыбыт. Ол аата төһө ускутуга халыҥыттан эмиэ көрөҕүн буолаа дии. Он халыҥ буоллаҕына кырытык чугаһатан биэрэн да маяктарын. Инник маяктарбытын ыллыбыт. Онно буоллар ким хайдах оҥорорунан һэ мин буоллар үрдүнэн ыламмын биир туох ыламмын сотон кэбиһэбин террас гына. Бу холобура көрдүүт дии бу манныктара туохта бааллар бу манныктар иһин хаалаллар бу сараапайдар иһин хаалаллар кыра яма ям кылбыттар иһин. Онно маннык бу гладкай гына хатан биэрэбин. Террас слой. Аха, террас слой. Уже кытаанах буолар дии. Анти уоҕас соҕус нормально оҥорон барбыт. Шпаклевка курдук улаатан биэрэр. Чауле кэнники шпаклевкалыыр бар хайаҕа сигин хоох. Бу өссө шлифовкаланар туурдаҕына. Оннаато заказчиктарга бу ремонт оҥостор дьоҥҥо сүбэбин этэх баарабын. Сорох дьоннор ити наһаа боростуой ламинат эргиллэр. Холобура ити бэс мөһөхтөөх инди бааллар. Ну бака лучше чэпчэки ламинат ылыахтаах, дорогой линолеум улахана. Ол сыһыанаҕа. Холобура аҕыс мөһөхтөөх ламинат эргиэхтээр, лучше аҕыс мөһөхтөөх линолеум тэлгэн. Оччоҕуна ордук буолар. Аҕыс мөһөхтөөх ламинат араас алдьанан хаалар. Онно билигин ламинаттар это влагостойкий, водостойкий диэн баар. Ол үрдүнэн кварц виниловай плитка диэн баар. Ламинат курдук сымнаҕас, линолеум курдук. Только кини туох ууттан куттаммат. Бөҕө буолар. Это туох бөҕө. Бөҕө оҕус буолар. Уонна по материалам ото билигин үксүгэр бары краска оҥотторо буоллар. Качественный краскалыахха наада. Онтон буоллар плитка өттүнэн этэр буоллаххына улахан плиткалары билигин үксүн аҕалаллар. Ити эргэ эргэ плиткалар онно буоллар кинилэр размердара атын атын буолар. Онно билиҥҥи плиткалар барыта үксэ барыта калиброванный плиткалар буоллар. Онно барыта уурарга да үчүгэй. Мозаика курдук пазл курдук Онно то барытын маягынан тэҥнэттэрин истинэҕитин аны маягынан тэҥнэннэҕинэ кырааскатык үчүгэй буолар, плинтус сыстара үчүгэй буолар. Мин буолла бу ааннарбар бу маннык угол туруорабын. Сорох сорохтор маннык туруорбаттар. Бу холобура межкомнатный аан диэн представляйдахха, онтон кэлэр уонна били наличник астарыгар манна олох барыта көстөн ытык ыстар буолар. Сорохтор буолар били маннык туруорбатахха кыракый маннык туохтаах буолан хаалар. Маягынан маягынан тэҥнээбэтэххинэ буоллар Туора маары наличнигин манан истинэтин тэйэн турар буолан Хайдахан ааны подуровин турарыллар ба. Истиэнэҥ нэрэ буоллаҕына, аан маннык көнөтүк турдаҕына наличнигын этээн турар Оннук буолар баһылаах аана. Мин холобур уровеньнан ааммын турбутум, оттон дьиэбэр да. Онно буоллаҕа били истиэнэтэ туора буолан, билигин ааным дьикти баайдык турар диэбитим. Били буоллар сорох установщиктар көрдөрөллөр, ону заказчик боллар, э, маны истиэнник көнүгүнэ маннык тэҥнээн турар дииллэр. Оччоҕуна били аан арыйдаххына хабылла турар буолуон сөп или буоллар манна умса турар буоллан наоборот арылла турар буолуон сөп. Өссө тиийэн муостаны аҕалыан сөп. Ол иһин истиэнэни барытын толуйдарын көннөрөр ордук. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги Толя махтаныаххайыҥ. Махтал Толя. Бэйэн сүбэҕинэн амаҕын үллэспиккэр онуттан маннык үлэлээн-хамнаан бэйэн опыккунан эмиэ ыччакка даҕаны дьоҥҥо да үллэстэ тур. Онуттан биһи көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Холобур маннык уолаттары көрөммүт биһи эмиэ үөрэниэхпит, холобур оҥостуохтаахпыт диэхинин уонна инникитин маннык уолаттар билэр буоллаххына, эһи билэр киһигит үлэни өрө тутан үлэлии-хамсыы сылдьар буоллахтарына биһиэхэ бу көрөр Инстаграм сирэйбэр миэхэ суруйуҥ. Биһиги онно эһиги билэр киһигитин тиийэммит эмиэ устуохпун сөп. Талааннаах, ситиһиилээх, үлэни өрө туппут эр бэртэрин билэр буоллаххытына суруйуҥ, биһиги кинилэргэ тиийиэхпит.